Horlamaya doğal çözümler ve evde bitkisel yöntemler. Horlama, solunum yollarında tıkanıklık ya da diğer zorluklardan kaynaklanabilir ve günümüz dünyasında en yaygın uyku bozukluklarından biridir. Horlama ilaçları bu durumun üstesinden gelmeye yardımcı olabilir. Sporadik ve hafif olma eğilimindedir. Ancak bazı insanlar için kronik bir problem ve uyku apnesi belirtisidir. Uyku apnesi, nefes alırken geçici kesintiler yaşamaktır. Yaklaşık 10 saniye sürer ve vücutta oksijen seviyelerini düşürür. Kişi tekrar normal şekilde nefes almaya başladığında, horlama sesini duyarsınız. Bu da size havanın daralmış bir hava yolundan geçtiğini ve kişinin horlama tedavisine ihtiyacı olduğunu söyler. Horlama genellikle ciddi bir soruna işaret etmez. Ama hem etkilenen kişi hem de onun yanında yaşayanların uykusunu böler. Evde doğal malzemelerle hazırlayabileceğiniz birçok horlama tedavisi vardır. Bu videoda, denemeniz için en iyi doğal horlama ilaçlarını paylaşmak istiyoruz. Bunları kesinlikle not edin. Okaliptüs ve nane. Nane ve okaliptüs yaprakları balgam söktürücü ve anti-enflamatuar olarak davranır. Kronik horlamadan muzdaripseniz boğazınızı ve solunum yollarınızı yumuşatmak için kullanabilirsiniz. Bu bileşenler nefes almayı ve horlamayı azaltmaya yardımcı olur. Malzemeler: 2 yemek kaşığı okaliptüs yaprağı, 20 gram, 2 yemek kaşığı nane, 20 gram, 3 bardak su, 750 mililitre. Hazırlık: su ile bitkileri bir tencereye ekleyin ve 5 dakika kaynatın. Nasıl kullanılır? Başınızı bir havluyla örtün ve kendinizi yakmamaya özen göstererek bu buharı 3 ila 5 dakika boyunca soluyun. Özellikle bir solunum enfeksiyonunuz varsa, yatmadan önce her gece tekrarlayın. Ahududu yaprakları ve bal. Ahududu bal ile birlikte kullanıldığında bir enfeksiyon ya da solunum yolu tıkanıklığınız varsa, solunum yollarınızı rahatlatmak için harika bir antibakteriyel ilaç oluşturur. İçerdikleri besinler boğazda tahrişe ve horlamayı önler. Malzemeler: 1 bardak su, 250 mililitre, 1 yemek kaşığı ahududu yaprağı, 10 gram, 2 yemek kaşığı bal, 50 gram. Hazırlık: 1 bardak su kaynatın ve ahududu yapraklarını ekleyin. 15 dakika bekletin. Süzün ve balı ekleyin. Nasıl kullanılır? Uyumadan önce bu karışım ile 2 ila 3 dakika gargara yapın. Zeytinyağı ve sedef otu. Bu doğal ve topikal tedavi, nefes almakta zorlanıyorsanız ve horlamayı durdurmak istiyorsanız yardımcı olabilir. Kan dolaşımını iyileştirme, tıkanıklığı azaltma ve tahriş olmuş solunum yollarını hafifletme yeteneğine sahiptir. Malzemeler: 2 çorba kaşığı, 20 gram, 1/2 bardak zeytinyağı, 100 gram. Hazırlık: sedef otunu küçük parçalara ayırın ve bir kavanoza ekleyin. Zeytinyağı ile doldurun ve 2 hafta bekletin. Bu süreden sonra yağı süzün ve serin bir yerde saklayın. Nasıl kullanılır? Biraz yağ alın ve göğsünüze, sırtınıza ve burnunuzun üst kısmına masaj yapın. Her gece yatmadan önce tekrarlayın. Isırgan otu. Yatmadan önce sıcak bir fincan ısırgan otu çayı içmek tıkanıklığı ve horlamayı azaltmaya yardımcı olabilir. Malzemeler: 1 bardak su, 250 mililitre, 1/2 yemek kaşığı kuru ısırgan otu yaprağı, 5 gram, 1 çorba kaşığı bal. Hazırlık: suyu kaynatın ve ardından ısırgan otu yapraklarını ekleyin. Oda sıcaklığında 10 dakika bekletin ve sonra süzün. Bal kaşığı ile tatlandırın. Nasıl kullanılır? Yatmadan 15 dakika önce çay içilir. Kakule çayı. Kakule üst solunum yollarında tahrişi rahatlatmaya yardımcı olur ve bu nedenle anti-inflamatuar ve dekonjesif özellikleri ile horlama ilaçları arasında mükemmel bir seçenek oluşturur. Malzemeler: 1/2 çay kaşığı toz kakule, 2 gram, 1 bardak su, 250 mililitre. Hazırlık: kakuleyi kaynar suya ekleyin ve 10 dakika bekletin. Nasıl kullanılır? Yatmadan 30 dakika önce çayı için. Bu doğal ilaçları kullanmaya ek olarak, sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmenin, iyi bir solunum sistemi için önemli olduğunu unutmayın. Bu ipuçlarını takip ederseniz ve sağlıklı bir kiloda kalmaya çalışırsanız, horlamayı azaltmaya yardımcı olacaksınız.
Doktor Ferudun Kunak'ın horlama bitkisel tedavi yöntemi, hazırladığı tarif birçok kişi tarafından uygulanmakta ve iyi sonuçlar alınmaktadır. Tarif şu şekildedir. 1 su bardağı suyun içine bir tutam adaçayı atılır. 1 dakika kaynatılır ve 1 dakika demlenmesi sağlanır. İçine 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı kaya tuzu ilave edilip karıştırılır. Bu karışım bir damlalığa konulur. Arzu edilirse sabah akşam, arzu edilirse yatmadan hemen önce burun deliklerine birer damla damlatılır. Damlatıldıktan sonra baş arkaya doğru yatırılır ve böylece burun kanalları iyice açılır. Bu da nefes almayı kolaylaştırarak horlamayı engeller. Ahmet Maranki ve İbrahim Saraçoğlu'nun horlama tedavisi. Ahmet Maranki'nin horlama bitkisel tedavi yöntemi ise şöyledir. 1 bardak içilebilir elma sirkesi, 1 tutam mazı yaprağı, 1 tutam kekik, 1 tutam mersin yaprağı, 1 tutam sinirli ot kaynar suya atılarak 5 dakika kaynatılır. Bu kür yatmadan önce gargara yapılarak uygulanır. Böylece nefes yolları açılarak horlamanın önüne geçilmiş olur. İbrahim Saraçoğlu'nun horlama tedavisi ise şöyledir. 3 ila 4 yaprak beyaz lahana ve 4 su bardağından biraz az su ile kaynatılır ve süzülür. Bu su günde 2 defa aç karnına içilir. Horlama nedenleri nelerdir? Horlama nedenleri arasında birçok hastalık yatmaktadır. Kilo sorunu horlamanın başlıca nedenleri arasında gösterilmektedir. Şişmanlık haricinde solunum yolu rahatsızlıkları da horlamaya neden olabilmektedir. Yaş ilerledikçe horlamanın görülme sıklığı da artmaktadır. Yine alerjik hastalıklar, alkol alımı, soğuk algınlığı ve astım gibi etmenler de horlamaya sebep olabilir. Yüksek tansiyon ise horlamanın hem nedeni hem de sonucu olarak görülmektedir. Erkeklerde kadınlara oranla daha sık karşılaşılmaktadır. Ayrıca kişinin genetik burun ve geniz yapısı da horlamanın sebepleri arasında yer almaktadır. Zira bazı kişilerde ağız ve burun arkasındaki hava kanalları ortalamadan daha dar olabilir. Hava bu dar yoldan geçerken yumuşak dokudaki titreşimler daha şiddetli olacağı için horlama oluşur. Horlamanın nedeni bir uzman tarafından tespit edildikten sonra nedeni bertaraf etmeye yönelik tedaviye başlanır.